Hari ini kita masih di Stonehaven dan badai masih menerjang kota ini. Seperti yang terlihat di sini, banyak puing-puing berserakan dan jalanan pun tergenang banjir. Bersyukurnya, pembangunan sistem pertahanan banjir di Stonehaven itu baru selesai bulan Agustus kemarin. Pembangunan ini memakan waktu selama 15 bulan dan biayanya 16 juta pound sterling, kisaran 310 miliar rupiah. Sekarang terlihat hasilnya. Sistem ini berhasil melindungi kota dan warganya dari banjir besar. Dan tanpa direncanakan, badai Babet ini menjadi ujian terkeras atas bagaimana pertahanan banjir ini berfungsi. Saking banyaknya busa laut yang terbang, seperti terlihat sedang turun salju. Busa-busa laut ini adalah campuran bahan-bahan organik dan air laut. Di pesisiran manapun kita akan menemukan busa-busa seperti ini. Tetapi yang membedakannya adalah campuran-campuran yang ada di dalam busa itu. Orang bilang dengan adanya busa laut seperti ini biasanya pertanda adanya ekosistem kehidupan laut yang baik. Tetapi jika kita tidak menjaga laut kita, seperti misal buang sampah ke sana, dengan sadar juga kita membuang sampah di darat dengan sembarangan, ya otomatis kita membunuh ekosistem yang baik. Lihat di sini, dengan adanya badai pun, tapi kita tidak melihat sampah plastik atau apapun di sini. Yang terlihat adalah puing-puing reruntuhan yang terbawa oleh ombak ke sini. Lihat ombak raksasa itu menghantam dinding pelabuhan, dan dinding itu melindungi setiap gedung-gedung yang ada di dekat perairan dari hantaman ombak besar secara langsung. Ketinggian ombak ini bisa mencapai 6 meter lebih, dan mendengar gemuruh suara ombak yang besar ini dan melihat dorongan serangannya itu sangat mengerikan. Pada saat ini tidak hujan, tetapi dikarenakan anginnya masih kuat sehingga membawa percikan air ombak ke daratan. Dan karena itulah kita menjadi kuyup. Alam pun bisa bermain game dengan kasar, dan terkadang akibatnya yang membawa bencana. Semakin banyak orang-orang yang keluar rumah sore ini, sepertinya untuk melihat kondisi keadaan pelabuhan yang diterjang badai dan juga mungkin melihat dahsyatnya ombak-ombak menghantam pelabuhan. Apapun alasannya, harap semua hati-hati dan jangan membahayakan diri sendiri ataupun orang lain. Pelabuhan di sini mengalami dampak yang signifikan. Kerusakan-kerusakan pada pagar pelindung, longsornya aspal-aspal dermaga, dan sebagainya. Entah berapa biaya yang harus dikeluarkan oleh pemerintah lokal dan nasional untuk kembali memulihkan baik infrastruktur dan biaya lainnya untuk warganya. Pada saat ini banyak pemilik kapal laut yang menambatkan kapalnya di pelabuhan itu untuk memeriksa keadaannya. Sayangnya, ada satu kapal yang tenggelam di pelabuhan itu. Tapi untungnya tidak ada polusi dari kebocoran dari kapal yang tenggelam itu, sehingga tidak ada kerusakan terhadap ekologi sistem yang ada. Semoga badai cepat berlalu sehingga kita dapat kembali dalam keadaan normal. Kita sudah upload beberapa video tentang badai Babet ini. Silahkan cek link di kolom deskripsi.
Stay safe everyone.